Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Строительсен кунӗ ҫывхарать. Чи мирлӗ профессие суйласа илсе ӑна хӑйсен пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ ӗҫчен ҫынсене паян Чӑваш академи драма театрӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Уявра халиччен тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашлӑх тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш хут строительсен кунне иртнӗ ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринчен паллӑ тума пуҫланӑ. Шӑп та лӑп вӑл вӑхӑтра пурӑнмалли ҫуртсем нумай купалама тытӑннӑ, ҫӗршыв инфраструктури ҫӗкленнӗ. Унтанпа миллионӗ-миллионӗпе тӑваткал метр ҫуртсем хӑпартнӑ. Паян та Чӑваш Енре ҫеҫ ҫулталӑкне пӗр миллиона яхӑн тӑваткал метр тӑваҫҫӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем ҫеҫ кӑштах чакнӑ. Виҫӗм ҫулхипе 92 процентран та иртеймест. Сӑлтавӗ чылай. Вӗсенчен пӗри ҫамрӑксем ялтан хулана куҫни. Ҫавна май яллӑ районсенче ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫ майӗпен пырать. Апла пулин те кӑҫал пурнӑҫламалли ӗҫе ытти ҫулхисенчен 5% ытларах палӑртса хунӑ. Ҫулталӑкне 864 пин тӑваткал метртан кая мар купаламалла. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен пӗр ҫын пуҫне пурӑнмалли вырӑн хута ярассипе Раҫҫей Федерацийӗнче ҫиччӗмӗш вырӑнта пырать. Малашне эконом-класлӑ хваттерсем ҫине пусӑм тумалла терӗ вӑл. Михаил Игнатьев аллинчен професси уявӗн кунӗнче чылай парне пулчӗ. Анчах та чи сумли вӑл Чӑваш Республикин строительствӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн хисеплӗ ятне пани. Кӑҫал ӑна илме пилӗккӗн тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Михаил Игнатьев строительсен кунӗ ҫитнӗ ятпа усӑ курса пурне те ҫирӗп вӑй-хал, ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсем, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунчӗ. Ҫапла май строительсемпе хавхаланма пултарӑпӑр терӗ вӑл. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Муркаш районӗнчи Ильинка ҫывӑхӗнче ӳсекен юман ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗ шутланать. Ҫак сумлӑ ята тивӗҫнӗ ҫулҫӑллӑ чӑваш улӑпне республика Пуҫлӑхӗ хӑй чысларӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йывӑҫсем ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗсем. Раҫҫей шайӗнчи программа 3 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта ҫӗршывра ӳсекен 258 ытла хӑйне евӗрлӗ йывӑҫ тӗсне палӑртнӑ. Пур 58 регион хӑйӗн пуянлӑхӗ пирки пӗлтернӗ. Анчах та Раҫҫейре вӑрӑм ӗмӗрлӗ йывӑҫсем 139-ра яхӑн ҫеҫ. Вӗсенчен 41-шне чӗрӗ палӑк тесе йышӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи Ильинка вӑрман ял хуҫалӑхӗнче ӳсет. Уйӑх каялла Мускавран килнӗ лаборатори ӗҫченӗсем ӑна пур енлӗ тӗрӗсленӗ. Унӑн сарлакӑшӗ 570 сантиметр, тӑршшӗ 24 метр. Раҫҫейре чи ватӑ йывӑҫ ҫӑка Калининградра ӳсет. Чӑваш Енри юман вара 362-ре. Тарӑн тымар янӑ чӑваш улӑпӗн хӑвачӗ вӑйлӑ. Хӑйӗн йӗри-тавра вӑл ҫитӗннисене те, ҫамрӑксене те пухма пултарать. Паян ҫак йывӑҫ ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗ пулнине ҫирӗплетекен хӑма уҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Раҫҫей программин эстафетине хутшӑннӑшӑн куҫса ҫӳрекен кубокпа чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне Юмана ятарлӑ сертификат пачӗҫ. Йывӑҫа виҫӗ хутчен ҫиҫӗм ҫапнӑ. Унччен маларах вӑл 26 метр пулнӑ, халӗ икӗ метр кӗскелнӗ. Юман ӳсекен тавралӑха тирпейлесе кунта туристсен ҫул ҫӳревне уҫасшӑн. Ку территорине малалла пирӗн культура енчен йӗркелесе пырса туристсене кӑтартмалла. Мӗнпе пуян пирӗн чӑваш халӑхӗ, чӑваш ҫӗрӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫакна кӑтартатпӑр таки, вӑл пирӗн пурлӑх. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗ, халӑх пурлӑхӗ. Унпа мухтанмалла, савӑнмалла. Ун пирки пирӗн ачасене шкулта вӗрентмелле. Ку малашне ӗнтӗ ку йывӑҫ валли ӗнтӗ укҫа-тенке Раҫҫей шучӗпе уйӑрма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку йывӑҫа пирӗн сыхласа хӑвармалла малашне. Малашнехи ҫамрӑк поколенисемшӗн халӑх курса савӑнтӑр. Кӑна ытларах ӗнтӗ пирӗн Ильинка участковӑй лесничествин мастерӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене те вӗсем туса ирттернӗ. Кунта эпир кашни кунах халӑх ытларах чухне сыхлав ӗҫӗсем туса пыратпӑр, йӗри-тавра тасатса пӑхса тӑратпӑр. Вӑй-хӑват парса тӑракан вӑрмансене упрама, вӗрентес тӗллевпе экологи урокӗсем иртрӗҫ. Ачасем те унта хаваспа хутшӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Республикин вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунӗнче 28 статья, Раҫҫейӗннинче вара 100 ытла. Вӗсем пӗр-пӗринпе шайлашура пулмалла, вырӑнта туллин пурнӑҫланмалла. Халӗ ӑс пӑхакансене, вӗрентекенсене тата ашшӗ-амӑшне мӗнлерех улшӑнусем кӗтни ҫинчен паян журналистсене вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Техникумпа колледжра вӗренес кӑмӑллисен экзаменсем тытмалла мар. Саккунпа килӗшӳллӗн вӑтам професси пӗлӗвне тӳлевсӗр тата пурте илме пултараҫҫӗ. Унта ӗҫ кадрӗсене хатӗрлекен программӑсем хута кайӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем вӗренӳ тытӑмӗнчи кашни отрасле улшӑну кӗртме тивӗҫ. Сӑмахран, ача садӗнче вӑй хуракансене шалу тӳлес, вӗрентӳ хатӗрӗсем туянас, вылямалли теттесемпе тивӗҫтерес ыйтусем республика бюджечӗ ҫине тиенӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ачасем пӗрлехи шкул тумӗпе кӗтсе илесси пирки министр иккӗленмест. Кӗнекесем туянма 200 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫ тетрачӗсем, вӗренӳ пособийӗсем пирки лару-тӑрӑва уҫӑмлатмалла. Пӗтӗм шкула каякан ачасене пӗрремӗш класран вунпӗрмӗш класс таранах тӳлевсӗр учебниксемпе тивӗҫтерме. тӗллев лартнӑ. Ҫак тӗллеве 1 сентябрьччен пурнӑҫа кӗртетпӗр. Кунта татса паман ыйтусем чӑнах та пур. Сӑмахран, рабочи тетрадьсенче пӗр ачасем ҫырса пыракан тетрадьсене ашшӗ-амӑшсен илмелле е государствӑран. Ҫавӑнпа та ҫак федеральный список тӑрӑх пӑхса тухса мӗнле кӗнекесем илнӗ, мӗнле учебниксем пур шкулта, ҫав учебниксем патне пособисем илсе малалла тивӗҫтеретпӗр. Пултаруллӑ яш-кӗрӗме тимлӗх ытларах уйӑрӗҫ. Кашнийӗ хӑйсене кирлӗ предметсене суйласа вӗсене тарӑннӑн вӗренме пултарӗҫ. Конкурссене, олимпиадӑсене тӳлевсӗр хутшӑнӗҫ. Сусӑрсене пӗлӳпе тӳлевсӗр пур енлӗн тивӗҫтермелли пирки те саккунра ҫирӗплетнӗ. Педагогсене ҫӑмӑллӑхсемпе хавхалантарӗҫ. Ҫурт-йӗрсӗррисем ятарлӑ социаллӑ программӑпа хваттере тара тытса унта пурӑнма пултарӗҫ. Пӗлтӗр 35 вӗрентекен ҫак программӑпа усӑ курнӑ. Кӑҫал вӗсен йышӗ 70-е яхӑнах пулмалла. Ҫавна пула ялсенче шкулсене юлакансен йышӗ ӳсес шанчӑк пур. Чи малтанах ӗнтӗ ҫамрӑксен пӗлӗвӗ, шайӗ, туртӑмӗ кирлӗ. Яла кайма кӑмӑл тӑвакан ҫамрӑксене суйласа, ӗҫе тупса, вӗсене ӗҫе хӑнӑхтарса пӗчӗккӗн ҫирӗплетсе пырасси. Каларӑмӑр шалу унран килет нумай. Халь шалуне ҫӗклерӗмӗр ӗнтӗ республикӑри вӑтам экономики шалупа тивӗҫтерсе пыратпӑр. Хӑш-пӗр районсенче куртӑр ӗнтӗ 22 тенкӗ, 22 пин таран ҫитнӗ шалу. Ну, нумай ҫул ӗҫлекен учительсен те паллах, ҫамрӑксен кӑшт пӗчӗкрех. Ҫавӑнпа та ҫак шалӑвне ҫӳлерех ҫӗклесе вӗсене шалупа тивӗҫтересси, вӗсене кӑшт майсем туса парасси, ӗҫлесе илме, хӑйне тумлантарма, хӑйне пӑхма, ҫемьене тытса тӑма. Кунсӑр пуҫне, паллах, каларӑм, ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси. Ҫак пӗтӗм ыйтусене татса парсассӑн, ман шутпа, ҫамрӑксем кӑмӑлӗ шкул яла кайма уйрӑмах пулмалла пек. Саккунра республикӑра чӑвашла, вырӑсла, патшалӑх чӗлхисемпе пӗлӳ пама шантарнӑ. Ҫавӑн пекех шкул умӗнхи, пуҫламӑш, вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекен суйланӑ тӑван чӗлхепе вӗрентме майсем тупмалли пирки те каланӑ. Хальлӗхе ун пеккисем Чӑваш Енре Ирҫе тата тутар шкулӗсем пур. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Ҫутӑ та таса шкул, хӑтлӑ классем. Ун пек ҫӗрте вӗренме те кӑмӑллӑ. Республикӑн тӗп хулинчи шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмӗшлех хатӗр. Хӑш-пӗр вырӑнта кӑна вак-тӗвек ӗҫсем юлнӑ. Лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашма Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тӗрӗслевпе тухрӗ. Шкулӗ ҫутӑ та таса, пӗтӗм кӑмӑл ҫӗкленет, вӗренетпӗр тӑрӑшса, пиллӗк паллӑпа кӑна. Ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисем аса килеҫҫӗ Шупашкарти 48-мӗш шкула пырса кӗрсен. Тирпейлӗхпе тасалӑх кил хуҫин сӑн-сӑпачӗ тенӗ ватӑсем. Шкул директорӗ Эльвира Казакова пирки те ҫакна калас килет. Ӑна ертӳҫе лартнӑранпа виҫӗ ҫул кӑна ҫитнӗ-ха. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче тирпейлӗхпе илемлӗх енчен вышкайсӑр улшӑнусем тума ӗлкӗрнӗ. 48-мӗш шкулта 1986-мӗш ҫултанпа пысӑк юсав ӗҫӗсем иртмен. Ҫавӑнпа ӑна йӗркене кӗртме федераци бюджетӗнчен 1 миллион та 624 пин, республика бюджетӗнчен 506 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ пластик чӳречесем, алӑксем лартнӑ. Классенче вара инвентарь енчен пӗтӗмпех тӗпрен улӑштарнӑ. Спорт тата акт залӗсенче вара юсамалли пайтах-ха. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче вӗсенче юсав ӗҫӗсем иртмелле. Шкул таврашӗнче тата коридорпа классенче видеокурав вырнаҫтарнӑ. Леонид Черкесов хулари ытти шкулта та видеокуравпа тивӗҫтерме шантарчӗ. Столовӑйра тутлӑ та техӗмлӗ апат пӗҫерме ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Пӗлтӗрхи кӗркуннехи каникулта пире столовӑйне те питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ хамӑр республика бюджечӗ. Мӗншӗн тесессӗн малтанхи оборудованисене 1986 ҫултанпа пӗрре те улӑштарман. Пӗлтӗр эпир пӗтӗмпех 26 тӗслӗ оборудовани улӑштарнӑ. Ҫак оборудованисене пула апат-ҫимӗҫӗ пайтах лайӑхланать. Витаминсем хӑйсем тытӑнса юлаҫҫӗ, микроэлементсем тытӑнса юлаҫҫӗ апат ҫинче. Апат ланма ачасем нумайтарах ҫӳреме пуҫларӗҫ. Если пирӗн 78% эпир тытса пынӑ пулсассӑн питанипе, халӗ пирӗн вӗсем 100% тытса пыратпӑр. Шкул пирӗн улттӑччен ӗҫлет, ҫавӑнпа та столовӑй алӑкӗ яланах ултӑ сехетчен уҫӑ. Учительсем те кӑмӑллӑ, ачасем те кӑмӑллӑ. Шкул ҫумӗнчи спорт лапамне вара тӗпрен ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ инвентарь илсе лартнӑ. Хулара программа ӗҫлет. Шкул стадионӗсене ҫӗнетсе, юсаса, тирпейлесе тирпейлеме. Кӑҫал пӗлтӗр 10 шкул стадионӗ юсарӑмӑр, кӑҫал ултӑ шкул стадионӗ ҫӗнӗрен юсаса ҫӗнететпӗр. Пӗтӗмӗшле 48-мӗш шкул ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗр терӗҫ. Пӗрремӗш гимназире те урайне тата картлашкасене улӑштарнӑ, никӗс ҫирӗплӗхне тӗрӗслесе тӗпчев ирттернӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен 750 пин тенкӗ яхӑн, хула бюджетӗнчен 250 пин патнелле уйӑрнӑ. Кунта паян юсав ӗҫӗсемсӗр пуҫне МЧС пушар хӑрушсӑрлӑх правилисене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслерӗ. Роспотребнадзор эксперчӗ Любовь Середа пӗлтернӗ тӑрӑх, гимназинче санитари правилисене пӑхӑннӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте кӑна сӗтел-пукана улӑштарма ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш спортсменӗсем 22-мӗш Сурдолимп вӑййисенче Раҫҫей команди валли тӑватӑ медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Дунай пӑлхарӗсен тӗп хулинче Софийӑра иртнӗ ӑмӑртусене вӗсем пирӗн ҫиччӗн хутшӑннӑ, виҫҫӗшӗ пьедестал ҫине ҫӗкленнӗ. Паян ентешсем тӑван киле таврӑнчӗҫ. Чӗрӗ чечек ҫыххисем тата уяв фольклор ансамблӗ. Яланхилле чунран тата ӑшпиллӗ. Тӑван ҫӗршыв хӑйӗн спорт паттӑрӗсене ҫакӑн пек чаплӑ лару-тӑрура чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Хӑлха илтмен ҫынсен хушшинче ӑмӑртса тӗнчери чи сумлӑ спорт вӑййисенчен пӗринче ентешӗмӗрсем тӑватӑ медаль ҫӗнсе илнӗ – кӗмӗл тата бронза. Андрей Андреев кӑна ҫӑмӑл атлетикӑн икӗ енӗпе тупӑшса малти вырӑнсене тухнӑ. Ҫухрӑм ҫурра виҫҫӗмӗш, 800 метра иккӗмӗш. Иван Пакин вара вӑрӑмӑшне сикессипе иккӗмӗш пулнӑ. Бадминтонпа бронза илекенӗ Анастасия Седова ҫеҫ килне таврӑнма васкаман, Сарӑ ту хулинче юлнӑ. Спортсменсене эпир уйӑрмастпӑр. Инвалид, ахаль спортсменсем, вӗсем пурте пирӗн пӗр пекех хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсен тренерсем ҫавӑн пекех ӗҫлеҫҫӗ вӗсемпе. Калас килет, действительно пирӗн Чӑвашра пур халь ҫак спортсменсене хатӗрлеме пултаракан тренерсем. Ачасем нумай килеҫҫӗ спорт шкулӗсенче. Спортсменсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрӳ кӗрешӳ вӑхӑтӗнче ашшӗ-амӑшӗ, мӑшӑрсем панӑ шанӑҫ, вӗсен юратӑвӗ ҫӗнтерӳпе таврӑнма пулӑшнӑ. Чӑваш паттӑрӗсен малашнехи тӗллевсем – ҫӗнӗ рекордсем лартасси. Чӑваш Енӗн Сурдоолимп вӑййисенче малашне тата вӑйлӑрах палӑрма майсем ҫителӗклӗ. Ҫитес ҫулсенче кӑна пирӗн тренерсем спортӑн тата тепӗр тӑватӑ енӗпе атлетсене хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Этем ҫӗр ҫине вӑхӑта ирттерме мар, ҫут тӗнчене татах хитререх тума ҫуралнӑ. Пирӗн йӑх-несӗлсем хӑварнӑ ӑс-хакӑл мулне упрама, ӑна ҫӳллӗрех пусӑма ҫӗклеме вӗренмелле пирӗн, тет тӗплӗ калаҫӑвӑн черетлӗ хӑни, Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн илемлӗх ертӳҫи Станислав Васильев. Кӑларӑм эфира республика хыҫҫӑн тухӗ. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».